Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kepada setiap umat ini hadirin, falah, kejayaan mereka, kebahagiaan mereka hanya di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan amal kepada umat ini. Apabila amal wujud di dalam kehidupan kita, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebahagiaan dan kejayaan kepada kita. Baik kejayaan untuk agama maupun untuk berjaya di dunia ini hadirin. Berjaya dalam perkara dunia atau berjaya di dalam perkara agama. Maka hadirin, kedua-duanya dasarnya yaitu hanya dengan amal. Bukanlah hadirin untuk kita berjaya di dalam agama, berjaya di akhirat, maka diberikan amal kepada kita. Dan untuk berjaya dalam urusan dunia, maka satu orang harus mengusahakan asbab di dalam dirinya. Tidak seperti ini hadirin. Untuk berjaya di dunia dan di akhirat, berjaya di dalam perkara dunia atau di dalam perkara agama, maka Nabi SAW telah memberikan amal kepada umat ini. Begitu banyak waktu-waktu dan kesempatan yang mana Nabi SAW selalu mentawajukan sahabat untuk membuat amal. Hadirin yang dimuliakan Allah, satu kali Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu datang kepada Nabi SAW. Waktu itu bersama Nabi ada 5.000 kambing hadirin yang mulia, 5.000 atau 6.000 ekor kambing. Maka Nabi SAW telah menawarkan kepada Ali, wahai Ali, kamu ambillah kambing-kambing ini, atau aku ajarkan kepada kamu satu doa. Kamu ambil kambing-kambing ini, yang mana dengan kambing-kambing ini akan memberikan manfaat kepada kamu. Kamu dapat memakainya untuk keperluan-keperluan kamu. Atau kata Nabi, aku ajarkan satu doa kepada kamu. Apabila kamu membaca doa ini terus-menerus, maka akan memberikan kebaikan untuk kamu dalam perkara agama ataupun perkara dunia. Kekurangan-kekurangan di dalam amalan agama maka akan disempurnakan dengan doa-doa ini. Dan kekurangannya, kelemahannya dalam mengamalkan amalan yang lain akan disempurnakan dengan doa ini. Begitu juga kekurangan-kekurangan, kelemahan-kelemahan di dalam perkara dunia yang kamu buat juga akan disempurnakan dengan doa ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kurang lebih doanya Allahumma ighfirli dzambi dan seterusnya hadirin. Barang siapa yang membaca doa ini dan terus menerus membacanya hadirin, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebaikan kepada agamanya dan kepada dunianya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW telah mengajarkan untuk berjayanya kita di dunia dan berjayanya kita di akhirat dalam perkara dunia ataupun dalam perkara agama. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan amal kepada kita. Amal yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Maka bagaimana amal ini akan wujud di dalam kehidupan kita? Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum daripada asbab yang kita buat, Allah ingin melihat apakah apabila ada datang keperluan kepada kita, datang hajat-hajat kepada kita, maka Allah Subhanahu wa taala ingin melihat apakah hambaku datang kepada amal atau lari langsung kepada asbab. Kalau dia buat amal, berarti telah terbentuk keyakinan di dalam hatinya. Dengan jalan amal, Allah Subhanahu wa taala akan menyelesaikan hajat dan keperluannya. Tetapi apabila dia meninggalkan amal dan langsung pergi kepada asbab, pergi kepada benda-benda, berarti keyakinan di dalam hatinya belum terbentuk kepada amal. Keyakinan di dalam hatinya masih yakin kepada asbab, masih yakin kepada benda-benda, padahal asbab benda-benda tidak dapat berbuat apa-apa. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, maka dengan jalan salat ini hadirin adalah jalan untuk menyelesaikan hajat dan keperluan dalam kehidupan kita. Apapun keperluan yang datang, kita memerlukan sesuatu hadirin, datang penyakit kepada kita, datang musibah kepada kita, ada hajat dan keperluan kepada kita,
Kalau dengan hajat dan keperluan kepada kita tidak teringat kepada sholat, kita tidak teringat kepada sholat dan langsung mengerjakan sholat, berarti sampai sekarang sholat kita belum terbentuk, hadirin yang mulia. Berarti sholat kita sampai sekarang belum sholat seperti mana yang diajarkan Nabi kepada kita, hadirin. Meninggalkan amal, meninggalkan sholat, dan langsung pergi kepada asbab, langsung pergi kepada benda-benda, hadirin. Berarti sampai sekarang kita belum yakin kepada amal, yang mana dengan jalan amal tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyelesaikan hajat dan keperluan kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka jalan untuk kejayaan dan keluar daripada segala masalah dalam kehidupan kita, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan amal kepada kita, hadirin. Walaupun orangnya nampaknya seperti mana sudah meninggal dunia, beliau membacakan ayat awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi. Apa pendapat kamu tentang orang yang sudah mati? Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi mereka tetap berada hidup seperti mana mereka hidup, hadirin yang mulia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi hadirin, manakala satu orang tidak ada amal di dalam kehidupannya dan dia yakin kepada asbab, yakin kepada perkara-perkara yang nampak, maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, perkara ini akan merugikan dirinya. Beliau mengatakan manusia adalah satu mesin yang Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan. Mesin tubuh manusia ini untuk buat amal. Tubuh kita ini Allah ciptakan untuk buat amal, hadirin. Satu benda diciptakan dan ada maksud dia untuk diciptakan. Seperti mana satu alat diciptakan untuk memotong kayu, hadirin. Tetapi orang yang mempunyai alat ini, dia tidak pakai untuk memotong kayu, tapi dia pakai untuk memotong besi, hadirin. Maka bagaimana keadaan alat tersebut? Apa jadinya dengan alat tersebut, hadirin? Yang harusnya alat dipakai untuk memotong kayu, dia pakai untuk memotong besi, maka alat ini akan rusak, hadirin yang mulia. Alat ini akan rusak. Beliau mengatakan mesin tubuh manusia ini Allah ciptakan untuk buat amal. Tubuh kita ini diciptakan Allah untuk buat amal, hadirin. Nah, kalau tubuh yang diciptakan untuk buat amal, tetapi tubuh ini tidak dipakai untuk buat amal, untuk mentaati perintah Allah, untuk mengikuti cara Nabi, maka apa jadinya tubuh ini, hadirin? Bagaimana keadaan tubuh manusia ini? Maka tubuh ini akan fasad, akan rusak. Maksudnya bukan zahirnya rusak, tapi dari tubuh ini akan mengeluarkan kerusakan-kerusakan di muka bumi. Daripada tubuh manusia ini akan melahirkan kerusakan-kerusakan di muka bumi, hadirin, membuat perkara-perkara yang merusak di muka bumi. Kalau tubuh manusia ini tidak dipakai untuk buat amal, karena maksud Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan mesin tubuh manusia, bagaimana tubuh manusia ini akan dipakai untuk buat amal. Untuk itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana dalam kehidupan kita akan wujud amal, dan kita meyakini dengan jalan amal yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada umat ini, kepada kita, hadirin yang mulia, bagaimana amal ini akan wujud dalam kehidupan kita.